Альтернативлӑ энергетикӑна аталантарас ӗҫе Чӑваш Ен те хӑйӗн тӳпине хывать. Ӳсӗмсем те ҫук мар. Ҫакна хӗвел модулӗсем кӑларас енӗпе тӑрӑшакан «Хӗвел» компани те ҫирӗплетет. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хӗвел модулӗсем туса кӑларакан ҫакӑн йышши завод Раҫҫейре пӗртен-пӗрре. Ӑна хута яни Чӑваш Ен экономикишӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприяти ҫӗнӗрен 300 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелесе яма май туса панӑ. Михаил Игнатьев предприятин производство линине кӗрсе тухрӗ, унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Компанин малашлӑх планӗсем пирки ыйтса пӗлчӗ. «Хӗвел» Раҫҫейри электростанцисем тунӑ ҫӗре тӳрремӗнех хутшӑнать-ҫке-ха. Кам паянхи куна укҫа-тенкӗ электроэнергишӗн сахалтарах тӳлес тет, вӗсем ҫак модульсене ҫитес вӑхӑтра илме пултараҫҫӗ. Модульне илес пулсассӑн вӗсен мощностӗ 110 ваттран пуҫланать те 145 вата ҫитиччен. Вот шутласа пӑхсассӑн эпир паянхи куна камӑн килте даже хушма хуҫалӑхра, домохозяйствӑра тетпӗр, холодильник пур, телевизор пур, тӗрлӗ тӗслӗ бытовой техника. Ҫавсене кӑштах ӗҫлеттерме кам виҫӗ модуль илсе лартма пултарать, кам 15 модуль илсе лартма пултарать. Эпир килте 10-15 киловатт паянхи куна электроэнерги илетпӗр пулсассӑн, уншӑн укҫа тӳлетпӗр пулсассӑн, ҫак тавар, ҫак япала парать пире малашнехи пурнӑҫра хамӑр кӗсьери укҫана семье бюджетӗнчен сахалтарах тӳлемешӗн. 2020 ҫулччен завод тулли хӑватпа ӗҫлесе кайсан тӗрлӗ шайри бюджета сахалтан та 4 миллиард тенкӗ хывмалла. Раҫҫей правительстви хӗвел энергетикине аталантармашкӑн ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Игорь Поручиков, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Республика.